Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Ҫанталӑк сивӗтсен гриппа чирлекенсен йышӗ уйрӑмах ӳсет. Хальхи вӑхӑтра асӑннӑ амакӑн 2000 ытла вариантне тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ку тапхӑрта шӑнса пӑсӑлакансем йышлӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, 7000 ҫурӑ ҫынна ОРВИ диагноз лартнӑ. Вирус вара никама та уйӑрмасть. Грипп чирӗпе кашниех чирлеме пултарать. Вӑл шутра ача кӗтекенсем те. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмӑн пӗчӗк ачаллисен ку чиртен мӗнле сыхланмалла? Грипран прививка туни мӗнле витӗм кӳрет? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма эпир хулари клиника больницин хӗрарӑмсен консультацийӗн заведующине, аслӑ категориллӗ тухтӑра Татьяна Анатольевна Молостовӑна акушер-гинеколога хамӑр пата чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна Анатольевна. Сывлӑх сунатӑп сире. Татьяна Анатольевна, каласа кӑтартӑр-ха пире тархасшӑн, ача кӗтекен хӗрарӑмшӑн грипп мӗнпе хӑрушӑ тата ҫак инфекцирен мӗнле сыхланмалла? Ача кӗтнӗ вӑхӑт кирек епле хӗрарӑм пурнӑҫне те, пурнӑҫӗнче те чи яваплӑ тапхӑр. Кун пек чухне иккӗленесси, кулянасси те ним май ҫук ҫӗртенех пуҫланать. Йӗри-тавра пурте грипп вирусне хирӗҫ кӗрешекен вакцинаци тӑвасси пирки калаҫнӑ чух иккӗленӳ тата та ӳсет. Чӑнах та, ача кӗтнӗ чух хӗрарӑмӑн иммунитечӗ хавшать. Ҫавна май вӑл кирек епле инфекцине те хӑвӑртрах ҫаклатма пултарать. Ҫулсерен килекен грипп эпидемийӗ те йывӑр ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене те пӑрӑнса иртмест. Вӗсемшӗн чирлес хӑрушлӑх тата та ӳсет. Ҫие пур хӗрарӑмсен ку чир йывӑртарах та иртет, шала кайпа пултарать. Ӳпке шыҫҫи, синусит, хӑлха шыҫҫи аталанни тӗл пулать. Чир шалах кайсан чӗрине те витӗм кӳрет, миокард шыҫҫи те аталанать. Вӑраха кайнӑ чирсем сахӑр диабечӗ, тип пыр шыҫҫи, нефрит та вӑй илме пултараҫҫӗ. Гриппа чирлесе ирттернӗ йывӑр хӗрарӑмсен ача ҫухатма та е вӑхӑтсӑр ҫуратма пултарни чи хӑрушши. Гриппа чирлени варти ача сывлӑхне те витӗм кӳме пултарать. Малтанхи уйӑхсенче органсем аталаннӑ вӑхӑтра уйрӑмах хӑрушӑ. Татьяна Анатольевна, ҫие юлнӑ хӗрарӑмӑн прививка тума юрать-и тата вакцинацие хӑш вӑхӑтра тусан меллӗрех пулать? Гриппа чирлесрен тӑвакан профилактика сентябрь тата октябрь уйӑхӗсенче пуҫлаҫҫӗ. Йывӑр хӗрарӑмсене ҫие юлнин ҫирӗммӗш эрнинчен тума юрать. Ача хӑварма шутлакансене вара гриппран прививкине ҫие юличчен 2-4 эрне маларах тумалла, мӗншӗн тесен иммунитечӗ уйӑхран кӑна аталанать. Прививка тутарасран хӳтлӗх пӗр ҫулталӑка яхӑн пырать. Паянхи куна грипран икӗ тӗрлӗ прививка пур: инъекци евӗрли и инъекци евӗрли тата сӑмсана пӗрӗхтерекен спрей. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене инъекци тусан лайӑхрах. Пулас аннен прививка мӗнле витӗм кӳме пултарнине пӗлсе тухтӑрпа терапевтпа канашласа прививка тутарма ирӗк паракан хутсене алӑ пусмалла. Прививка тӑвакан кунне хӗрарӑм сывӑ пулмалла. Прививка тутарнӑ хыҫҫӑн, вакцинаци хыҫҫӑн терапевт хӗрарӑма 2 эрне таран сӑнаса тӑрать. Прививка тутарма юраман мӗнле сӑлтавсем пулма пултараҫҫӗ? Прививка тутарма юраман сӑлтавӗсем вӗсем ҫие юлни пӗрремӗш виҫ уйӑхлӑхӗ, ҫӑмарта шурри ҫине аллерги, эпидеми сарӑлнӑ тапхӑр, прививка йышӑнман вӑхӑт. Йывӑр ҫын организмне вакцина ярса иммунитет ерекен чирсене йышӑнмалла мар туни ӑна хӑйне кӑна мар, унӑн пулас ачине те хӳтӗлет. Ҫие юлсан прививка тутарса хӗрарӑм тутарса хӗрарӑм грипа хирӗҫ кӗрешекен антителсене хӑйӗн пулас ачине плацента витӗр парать. Вара грипп, грипран вакцинаци тутарнӑ хӗрарӑмран ҫуралнӑ ача ултӑ уйӑхчен иммунитет илет. Грипран прививка тутарни варти ача пурнӑҫне сыхлама, ҫуралсан палӑракан кӑлтӑксене хӳтӗлеме, амӑшӗ гриппа чирленӗрен ача пӗтӗмӗшле тата психологи аталанӑвӗсене юлса пырасран асӑрханма пулӑшать. Тата ӗнтӗ чир вӑл вируспа ҫынран ҫынна куҫать. Ҫак эпидемирен сыхланмалли правилӑсене тепӗр хутчен аса илтерсен аван пулӗччӗ. Грипп эпидемийӗ сарӑлса пырать. Унпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленнӗ тапхӑр ҫывхарать. Эсир вара прививка туса ӗлкӗреймесен хӑвӑр тата ҫуралас ача сывлӑхне упрассишӗн май килнӗ таран тӑрӑшма тивет. Вирус ҫаклатас мар тесе халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсене сахалтарах пуҫтарӑнмалла. Шӑнса пӑсӑлас мар тесе ҫанталӑка кура тумланмалла, профилактика майӗсене пӑхӑнмалла. Ҫемьере чирлӗ ҫын пулсан унпа хутшӑнмалла мар. Марльӑран тунӑ повязка ҫыхмалла, интерферонлӑ препаратсемпе усӑ курмалла, оксалин маҫӗ сӗрмелле. Кулленхи апат тӗрлӗрен витаминпа, витаминпа ҫимӗҫсемпе пуян витаминлӑ ҫимӗҫсемпе пуян пулнине асӑрхаса тӑмалла. Йывӑр ҫынсене йышӑнма юракан витаминпа минераллӑ комплекссене ӗҫмелле. Ҫак правилӑсене пӑхӑнса тӑрсан гриппа чирлес хӑрушлӑх сахалланать. Татьяна Анатольевна, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тавах сире чӗннӗшӗн, сывӑ юлӑр. Ҫакӑнпа ӗнтӗ пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян хулари клиника больницин хӗрарӑмсен консультацийӗн заведующийӗ, аслӑ категориллӗ тухтӑр, акушер-гинеколог Татьяна Анатольевна Молоствова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.